mira, ahí está, ahí démosle la ramita, mire, pariente. Ay, papá. Ya que seguro, pariente. ¿Qué joda es? Ah, no. Ajá, un chancletico. Ojo con el chuzo. Un cuchareto, pariente. Mucha belleza, el plaguito ese. Pero es que sí hay de eso aquí en esta chamisera, oye. ¿Y eso que acabamos de colocar? Échalo al balde si quieren, ahí con balde. Aquí en la carne. Esa joda. Pues entonces. Bueno, Bueno. Alejito, una sonrisa para la cámara. Yeah. Hijo de puta. Hijo de puta.